Дзӕуджыхъӕуы спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс «Олимп»-ы ӕрцыд зынгсирвӕзт. Ӕвирхъау цауы тыххӕй уайтагъд фӕхабар кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадмӕ. Бынатмӕ арвыстой 15 техникӕйы иуӕджы ӕмӕ 54 адӕймаджы. Сыгъд комплексы пъадвалы бӕстыхай. Цӕгат Ирыстоны полицейӕгтӕ цырд кӕй фӕлӕууыдысты, уый руаджы зынгсирвӕзт бахызт уӕззау фӕстиуджытӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕхсӕвыгон инспектортӕ Пушкины номыл уынджы спортивон дзӕбӕхгӕнӕн центр «Олимп»-ы рӕзты цӕугӕйӕ федтой фӕздӕг. Инспектортӕ ӕвӕстиатӕй хъӕугӕ службӕтӕм адзырдтой ӕмӕ уавӕр бамбарын кодтой. Бӕстыхайы сӕйраг бахизӕны дуар байгом кӕнын куы бафӕлвӕрдтам, уӕд ӕхгӕд разынд. Цалдӕр хатты куы бахостам, уӕд нын дзуапп ничи радта. Хъахъхъӕнджыты ӕргом раздахынмӕ полицейӕгтӕ скусын кодтой сӕрмагонд хӕдтулгӕйы хъӕргӕнӕнгӕрзтӕ. Комплексы бӕстыхаймӕ мидӕмӕ бацӕуын бафӕлвӕрдтой Шмулевичы номыл уынгӕй. Уынаффӕ рахастам дуар басӕттын. Бӕстыхаймӕ мидӕмӕ куы бахаудыстӕм, уӕд федтам хъахъхъӕнӕджы. Баххуыс ын кодтам ӕддӕмӕ рацӕуын. Йӕхи бон карз фӕздӕджы тыххӕй рацӕуын не сси. Кӕй йӕ фервӕзын кодтой, уый тыххӕй полицейӕгтӕй нӕлгоймаг стыр бузныг уыд. Фӕстӕдӕр куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй зынгсирвӕзт ӕрцыд Абанайы бӕстыхайы пецтӕ ӕгӕр кӕй стӕвдысты, уый аххосӕй. Полицейӕгты руаджы зынгсирвӕзт никӕй бахъыгдардта. Чи зоны, ӕмӕ бӕстыхай ӕнӕхъӕнӕй ссыгъдаид, фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ бынатмӕ ӕрбахӕццӕ сты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры министрады кусджытӕ. Зынгсирвӕзт ӕвӕстиатӕй ахуыссын кодтой. Полицейӕгтӕм бузныджы ныхӕстӕ загъта спортивон комплексы директор дӕр. Фӕндаггон ӕдасдзинады паддзахадон службӕйы кусджытӕ ӕмӕ полицейӕгтӕн стыр бузныг зӕгъын, афойнадыл кӕй ахуыссын кодтой зынгсирвӕзт, уый, ӕмӕ бӕстыхай хъыгдӕрд кӕй нӕ баййӕфта. Ныртӕккӕ бӕрӕг кӕнынц, зынгсирвӕзт цӕй аххосӕй ӕрцыд, уый. Хуасдзауты Алинӕ, Бесолты Батрадз, ахӕм хабӕрттӕ.